Ég vil þakka ykkur fyrir að bjóða mér að þetta málþing sem að hefur hlotið þessa yfirskrift að láta slag standa. En það þannig að félagið Heilaheill löngu orðið þekkt í samfélaginu og enda gegnir félagið mjög mikilvægu hlutverki með sínu öfluga fræðslustarfi og stuðningi við þá sem hafa fengið slag og glíma við afleiðingar þessu aðstandendur þeirra en ekki síður eins og fram hefur komið hér og kom fram á þessu kynningarmyndbandi. Almennt fræðslustarf og það að stuðla aukinni meðvitund í samfélaginu öllu einkenni slags og það að þegar að almenningur meðvitaður þessi einkenni þá getur það skipt sköpum. Rannsóknir sýna það eftir sem að einstaklingur fær rétta meðferð fyrr þá dregur það úr líkum á varanlegum skaða. Heilaheill hefur fengið styrk af safnliðum fjárlaga heilbrigðisráðuneytisins undanfarin ár, til dæmis vegna verkefnisins Mál til komið sem samstarfsverkefni Heilaheilla og félags talmeinafræðinga og til þess að vinna appverkefni, þróa app og dreifa því, það sem hér var sýnt. Og mér langar til þess að nota þetta tækifæri til þess að gleðjast með ykkur yfir þessu appi af því að þetta nútímalegt og þetta einfalt, gagnsætt og passar í síman. Allt sem passar í síman aðgengilegra í dag. Við þurfum á því að halda slíku fræðsluefni. Og þetta hefur þann tilgang að fræða einstaklinga þessi fyrstu einkenni slags og veita leiðbeiningar og rétt viðbrögð svo sást hér. Þegar notandi appsins fullvissum að hann eða hún eða einhver nákomin sé að fá slag eða sýni þessi einkenni sem hér voru nefnd, þá sendist kennitalan sjálfvirkt með SMS inn í neðalínuna. Og starfsmaðurinn sér í fyrsta lagi hver sendir SMS-i og getur þess vegna brugðist hratt og rétt við. Ef að notandinn hefur ekki burði til þess að tala eða gera grein fyrir sér, þá getur neyðarlínan sett strax í gang leit að staðsetningu snjallsímans með nokkuri nákvæmni og leiðbeint bráðaliðum á vettvang. Appið í raun og veru í öllum sínum einfaldleika frábært dæmið það hvernig við getum nýtt tæknina til þess að veita upplýsingar og þjónustu heilbrigðiskerfið. Það mikilvægt að hafa það í huga hér að heilablóðfall algengasta orsök fötlunar, önnur algengasta ástæða heilabilunar og fjórða algengasta dánarorsökin meðal vestrænna þjóða. Einn af hverjum sjö einstaklingum á búast við að fá heilablóðfall einhvern tímann á lífsleiðinni. Á heimsvísu reiknað með vaxandi nýgengi heilablóðfalla á næstu áratugum meðal annars vegna hækkandi aldursþjóða og aukina tíðni tiltekinna sjúkdóma eins og sykursýki, offitu og líka áhrifa frá reykingum. Og þess vegna fræðsla heilablóðfall vaxandi í raun og veru. Þörfin fyrir fræðsluna þarf að segja. Aðdragandaðir og afleiðingar. Helstu áhættuþættir slags eru hárblóðþrýstingur, háblóðfita og reykingar. Einnig má auðvitað nefna aðra áhættuþættir, svo sem sykursýki, offitu og kyrrsetu, auk óbreytanlegra þátta sem eru kynferði og aldur. Sumir þessar áhættuþátta eru háðir hver öðrum, eins og til dæmis offita og sykursýki og því má draga verulegar áhættunni með hollum mataræði og reglubundinni hreyfingu. Forvarnir og fræðsla heilbrigt líferni eru þess vegna stór þáttur í að fyrirbyggja tíðni heilablóðfalla og það mín von að með aukinni áherslu og ekki síst í heilsugjastinni eins og Þóri nefndi hér í byrjun takist að bæta ennþá og efla þessar líðheilsun nálganir og fyrirbyggjandi aðgerðir sem draga úr þessari tíðni af því að við erum nefnilega með því að bjarga lífum. Í heilbrigðisstefnunni sem hér hefur verið nefnd til ársins 2030 sem að var okkur öllum til gleði samþykkt einróma á Alþingi, þar að segja án mótatkvæða í júní síðastlinum, segir meðal annars að framtíðasýn fyrir íslenskt heilbrigðiskerfi sé að heilbrigðisþjónustansi og heimsmælikvarða, eins og hér hefur komið fram, og að lýðheilsustarfi sé hluti af allir þjónustunni. Þetta óendalega mikilvægt, ekki bara það að þetta standið þarna, vegna þess að orð er til alls fyrst, heldur vegna þess að við erum nú þegar farin að feta okkur í þessa átt, vegna þess að nú vitum við hvernig korti lítur út og við vitum hvernig kompásin lítur út.
Þegar að það gerist á Alþingi að stefna er samþykkt án mótatkvæða, þá megum við ætla að stefnan haldi óháð kosningum. Ég hefði þetta vona það að ég verði heilbrigðisráðherra að minnst kosti tvö kjörtímabilið í bót. Það ekki víst að mér verði óskminni í þeim efnum. Þannig að þessi samþykkt Alþingis er í raun og veru til þess fallin að tryggja samfellda stefnu sem að er gríðarlega mikilvæg vegna þess að það mér að ræða vil ég segja hrygglengjuna í samfélagssáttmálanum þar að segja sameiginlegan skilning okkar allra í samfélaginu á því hversu mikilvæg heilbrigðisþjónustan er að við viljum að hún endurspegli okkar skilning á heilu og góðu samfélagi og hugsjóninni félagslegan jöfnuð. Við leggjum líka áherslu á það í heilbrigðisstefnunni að auka meðvitund fólks eigin heilsu og í þeim kafla sem að sérstaklega fjallar það sem við köllum virka notendur er sérstaklega talað það að það sé mikilvægt að, fólk sé læst á eigin heilsu. Það hugtak sem tiltölulega nýtt í umræðinu og kallað heilsulæsi. Það segja að vera meðvitað eigin heilsu en ekki síður að vera fært það að leita sér hjálpar á réttum stöðum. Og það hvort tveggja umfjöllunarefni þessara mikilvægu samtaka sem hér halda fund. Upplýsingatækni og stafrænar lausnir í heilbrigðisþjónustunni fara líka sívaxandi eins og sérstöðu þetta á appinu sem hér til umræðu. Og í heilbrigðisstefnunni er einmitt komið inn á þetta að það sé viðurkennt að notkun upplýsingatækni er og getur verið til þess fallin að auka öryggi sjúklinga og bæta skilvirkni og gæði í þjónustunni. Reynsla síðustu ára sýnir okkur það að tæknivæðingin hefur þau áhrif að notendur eru meðvitari og upplýstari jafnvel virkari þáttakendur í eigin meðferð. Og markmið stjórnvaldar að vinna því að skoða áfram hvernig hægt að nýta þessa tækni til þess að veita almenningi almennar upplýsingar heilsu og heilbrigði en veita þeim líka þjónustu sem miðar að, hverjum og einum og leiðsögn heilbrigðiskerfið. Þannig að við séum að tryggja það að fólk sæki sér rétta þjónustu á réttan stað. Forvarnir og heilsuefling, auk þessara meðvitundar fólks eigin heilsu, skipta þessuna sköpum þegar kemur að því að bæta heilsu og koma í veg fyrir almenn veikindi og alvarleg veikindi. Heilbrigðisstefnan var mikilvægt skref í þessu samhengi og við sem stöndum í stafni heilbrigðisþjónustunnar, við munum vinna áfram að því sem að er kannski mikilvægast af öllu einmitt núna að efla forvarnir og fræðslu til almennings í góðu samstarfi við grasrótarhreyfingar og félagasamtök og aðra sem að koma að heilbrigðiskerfinu bæði sem veitendur og notendur þjónustunar. Ágætu gestir, ég ætla nú ekki að hafa þetta mikið lengra enda ég nú ekki auglýst hérna sem sérstakur fyrirlesari með fræðsluerindi heldur miklu frekar til þess að setja þetta góða og gagnlega þing. Ég vona að það verði upplýsandi og gott fyrir ykkur öll. Lýsi áfram eftir og óska eftir góðu samstarfi við samtökin og óska ykkur alls góðs í ykkar mikilvægu störfum. Takk.